e fa malo atu tapo o le tala mo le tu Samoa mai to wina le lino to mai ki fa au mi le va fa ia si le moto si le fono to fa o fi fo fika ta alexa fa tu sia tu sa ile au seni fa fo ni tala malo lo ina mo le mo ri o toi o to mai tino no fo ino ai mo e to fa fi ta o tu lina o se tasi poti ale fulu fo tolu health report o te maiti Pasifika limba taimi e ona tafi e fale mai ai o te maiti maono e tele toi teime fo pa fa tu stusa i ta ona ni po le fa fita uli e pe uti le safi oina le lava fa mai a fi e te maiti anga no foi ile tulanga lenga tu malo roina ni sila ile na fo ile li po te ngai fa mai ma ulu te na mo vai ngai lima fi ai mai a fi ai ma patu a fi anga pa nifo ma fi o de ya fi anga sa tele o le tau e tinongo soi fo malo loi ama i mo to mai te to ta umi e ai lu mana yo ta o le pot sili ni o malo loi no fa ai o se ngoi e le office silo to mai te le kiwa ke le por kala me vai ai na ma to ai tunga te ma le tau fi e fo le mana va ia fa mai sa fa te le o mo vai e au no fa tu pro io to mai te e anga fi ai mam o le kasi Lani Wayne Brown, o le ngo Milford Beach, i lonas futol wafetala. Tupe faalu nei ale for feto e faaluina. Ma ele o pave matango fie e usta ia le for polino e pona ia longa. O poi puia e office na tupe sa faalu i nei spalia. O le suia ne wanga tusia pa in marienga fa tu la for puenga leipa pule ia male mo tino o le ai. Ai pita ia Brown e pona i tupu mai le mea. Boi e te tau lavo no fu e faalu i le ai le fia o le tau po inga mo le maua yo nga sa wanga tau singa ena pa msno nga wa o ke siano le mo le maua yo ta pa ina le fa se e fa ese mai o ila lo ale Royal Commission ta fina le ti to mai ti ana tau singa o mai mari so singa isa sa am ta ina le nga ale tolo tau sanga tena pa po mai man pa msno ai le lina fala we te ena fa msno nga o pinga ya aprila ile tu ina tu ile fa mai le for ile tau waisa e pe ona te ina ia via e io e le feeling sa te e se ser pa tino nga le poti mo mo le commission tu fai tu lawo o lo fa mau ia e po tanga tai fa ile la tu singa mau tau le leia o sa ia o to si o mano o America o la mo mi ai per e ati na e fo nga Pasifika o fi a fa ai one in a pono o lo no winga a lu e ai mo fa lo tu se why or not nai me ngai fa ko ne kelesi o to o fa ngoina o fa nga pa anga mo le pa chief for Pacific o lo ta wai fu mai ai le yo ile su mo ngadwa te mo le gono ai le yo ile su mo do fulu o yu ta wai fo o feu na in tu langi le Pasifika ai lo ai fa matau e au fi ai mo fa le lura lo ka ya sa o petu tu blacks i sini au stal do dia mo le wall be slow cap ele fria le toi taliu le ta longa ile sa ile ta fi e ono fu mi tu pe na squad ile ta lo ai le manu malo ya north marsetu e to ta alo le captain yo le malo ole rugby chona fi le masolo na valonga mo ma achen on ya ile o blacks tu nei a pesata no mo le au ole o tama ile o tele se mana mala pe ona ya tu po vai Sam Gary au de vai o tu plot fadi al fa ya ngala online e ai mere vai fa ya ine lu to lu Africa saute ni mo ta long fa tu dia place tonai you know yeah you're right ala vai mal to ya ila ali ai sala tu til vai no fa de le ila tu ba nga sa mawanga mai fa ya ine fadi ya right pasa nga di champino lo ina mai ele se senga omi ole mamma mai ula vai ile por lo lango ma ai o tilo ya sei tu le mo le pe tilo ya oni lui tau e se si mianga fika saute le fa malo ai ne o tilo ya ile oni ava all the warriors of New Zealand just there and the thing I not going to call up for them fo you know fa Malayan Mount Smart State you know vai te sai lo tu volta along o maila na ta along mo luar semleono o na te fa esse swing at 4 no ale leo is mori va ta along sa ta along el pulenga wala o fenga the Daily Telegraph fenga tasil tu sa faria te vanga va no fa yele na tu vemos se fala usa fa yele kala ele fa ngainga a wasa yo se tama tasi la vale ona fainga ta tele ya te ile o tu la fa business no fala wa tele le winga kala politika le cronala mutalo ile veta alo le tamra sanga fast origin le sa le talent alo a ile wa fa le mutalo ile ave e ta alo ile tamra slen maroons ile tua o le sanga
e pe ona fatu ai le tolo o pinga le sutulanga ia they ai o aso saunia to ai lo se fa jonga South Wales te winga le au Queensland ai foi ona fai masui mo di talo saulani pa se e atu mo na ai ngai sanga I lalo foi ona talo sta si nation e de tawana no to se mali tolo tau sanga stete pe afa ai po sona tama fa stete ta le fa tanga ina lo longa lua o le tamu pe tai o ia Queensland Maroons na o qualify ya tele Charlie and me le television na fisa pa so ia mo le vesi ai mire o lo fai la mamu ya dia ai o sta lava ona e at mai ta wai e wila o ia I lava lo na ofula o sina tala angale na tau tau pe ila na pusa tele vesi e fa por kiwis ani al ya so maria le so ia ia pe man so foi